Baba Momo for Montage Africa TV. As e dey hot, na make I dey bring am. All na make we for no loss, so make we just do wetin dey trend for we country. The first one wey dey trend, wey I wan carry come, wey I wan chook mouth, wey I dey vex dey carry come, na this our Libya people dem wey dem dey carry dey sell, wey dem dey turn slave for this 2017 na we dey o. Eh? Wey for this computerized age, kai, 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 I dey vex. I dey vex say you dey tie my own brother shoe, dey tie my own brother for hand, dey carry chain, dey chain am. Ah! E no go better for this person wey dey do this thing. I dey talk am say e no go better for you wey dey among this thing. Say federal government, dem don try o. This time around, dem carry 239 come back house. Una try. We need more of them o. Some of them dey. E get somebody wey even tell me say him brother go like 5 years ago. E miss. Dem no hear from am. Ha! Say the people still dey tell am say make he hold on, him brother go dey alive. And I assure am say him brother go dey alive. Say this time around, dem go go fish them out where dem put them. Anybody wey dem hide, dem go carry am come outside. Abi, na me talk am. Anyway, we go chook eye for another matter. We enter Kaduna State. Kaduna State government don sack people wey dey work for local government. 4,442 na dem sack. El-Rufai, Malam Nasir El-Rufai, wetin dey happen? The other time you sack teachers, plenty of them. This time around, you don start to dey sack. Anyway, the state commissioner for local government and chieftaincy affairs, wey dem dey call Jafaru Sani, na him talk am. Him talk say no be say dem just sack them o, no be so, no be like that. He say 3,159 staff work for 10 years and na retirement na im dem dey, dem come sack them. Say the remaining 893, their jobs, dem terminate am. Na so e take explain am. You know say if you no explain am like that, na we no go know. But anyway, una don hear say no be say dem sack them, dem get one or two things wey dem do. Anyway, Senate president don yarn say for him Twitter handle, he say education must do wetin? Be affordable for all Nigerian people. Bros, I hear you. Even me, I support am. Say make education dey affordable. You go enter some school, the thing go dey rise. School fees money go dey rise like say na price of foodstuff for inside market. I dey vex. Yeah, person wan send him pikin go school, once he hear the thing, he go do am kind for ear. He go say, "Eh? How e take happen? Money wey I go use build house? Eh?" Abeg, make dem reduce am. This one wey I dey even talk, enter private school now. Person wey dey pre-nursery o, go dey pay 300 and something thousand naira. Abeg, people wey dey in charge of this thing, make una wake up, abeg. All those teachers, all those private school dem, e must stop. No, no, no to all those things. Senate President, you don talk this thing o. So I expect you, make you do wetin, make you elaborate the talk. Gather your people, your agents, the all of una dey sit down, dey talk about Nigeria. Gather them, una talk about am. Because if not, we go follow, carry placard, come your office, come dey shout say education school fees must come down. Anyway, we go chook eye for entertainment. Our own Daddy Freeze don come again o. Hey! On Tuesday for Instagram handle, him talk say him mother kill wetin? Four heavy snake. Na him mother kill for inside him bathroom wey he go take him bath. Ha! Come see fans now. Dem come dey follow, dey talk say, ah, say na pastors, dem don send snakes. Dem send snake go attack him mother. Say dem know, dem dey sure say na pastor. Daddy, that one kukuma. Ah, I like am. E be like say no be all those kind people wey dey put hand. He say no, no be so. Say no wan carry that kind thing put for mind. Say na normal snake him mother kill. But wait, this woman, you get mind. Kill four snake. Even cockroach, I no fit kill small four. You get mind. I respect you for that. To kill four solid snakes. Anyway, una don hear. He say no be say na tithe connected. You know say they talk about tithe things. Now he talk say the thing, e no connect tithe at all. E no connect anything. Mother just see snake, e come kill am. Shebi Naija na that hair don clear. Anyway, we go chook eye for another matter. This one na Don Jazzy bodyguard. Don Jazzy don sack am. Wetin the guy do? Make I carry una go back. Over the weekend, we watch one video wey Don Jazzy bodyguard dey inside restaurant. Na one woman come enter, come tell am say, "Bros, make you go do wetin? Make you go repark." As he talk am finish, na him Don Jazzy, we come see the video, he come dey insult the woman. Dey call am prostitute, dey tell am say he go beat am, he go deal with am. The woman just dey insist. But wetin we no hear be say, before dem start, say the woman don talk something, we no dey sure, we just dey talk. But the guy now, Chidi, don come, wey him name na Chidi Ire Chukwu, na him talk, na him be the bodyguard name. Say he don come, na him don talk, say he regret him action. But say person wey video that thing no video am well. Say the woman call am thief. Na wetin make am talk all those things. Say the woman tell am say him pack like armed robber. Na wetin make am vex. Shebi una don hear. But him talk say him dey very sorry. Say if he see the woman, him ready to apologize. Say him dey look for the woman make he apologize. Say him mama no raise am like that at all. Shebi una don hear. Don Jazzy, put your mind. Make una look for the woman, make he apologize. Because the guy, as he don come out, come talk am so, na so e be. Una don hear, I don carry the gist come una. Until next time, make you subscribe o, enter our YouTube o, like our page o, Montage Africa. Dey like our page, make you dey get correct, correct ogbonge. We get many, many things. Even entertainment dey carry am give you. I still be Bella Bobo, tori tori level o. See una next time now. Oya now. Pew. Bye bye.